Instagram. Smell good about it. Você gosta disso, papai? Gosta de ver? Yes, I like to see, to river and to run. Huh. Whoa, okay, hey. Ready! Olha só, Emanuel brincando de pula, pula. Yes. E você? Jump. É. Você gosta disso, filho? Daddy. Hi. I'm jumping so high. É?